Zdrawejte! Zdrawejte! Dzisiaj jest nad rzeki. Nagrywamy dla Was nowy odcinek na temat pracy w Bułgarii. Jak można zarobić na życie w Bułgarii? Jak my zarabiamy na życie w Bułgarii? Jakie mamy pomysły? Podzielimy się dzisiaj tym z Wami i zapraszamy do oglądania. Hej, hej. Ja osobiście przed wyjazdem do Bułgarii poszukałem takiej pracy, którą będę mógł wykonywać online i zarabiać w złotówkach. Więc zatrudniłem się, a w zasadzie jako, że prowadzę własną działalność, no to nawiązałem współpracę na tej działalności z firmą od ubezpieczeń. W zasadzie ponad rok sprzedawałem ubezpieczenia dla klientów z Polski, robiąc to z domu online w Bułgarii. I w ten sposób zarabiałem, ale przez ostatni czas się przekwalifikowuję, tak można powiedzieć, bo będę otwierał działalność w Bułgarii, bułgarską firmę. Nie przenoszę tej polskiej do Bułgarii, tylko od zera totalnie otwieram firmę w Bułgarii i tutaj będę się zajmował sprzedażą na rynek polski takich najlepszych produktów, jakie tutaj znamy, czyli wysokiej jakości oliwę, oliwki, oczywiście zielone, czarne, w przyprawach, czyste i tak dalej. Będziemy sprzedawać również miody tutaj bułgarskie albo w zasadzie eliksiry miodowe, takie fajne mieszanki. Oprócz tego jakieś przyprawy, herbatki. To co tutaj ten lokalny rynek Bułgaria, Grecja, Turcja ma najlepszego do zaoferowania, za czym może Polacy po wakacjach w Grecji czy w Turcji tęsknią i chcieliby mieć dostęp. W coś takiego będę uderzał i czymś takim będę się zajmował. Teraz jest to na etapie rozwojowym, zaczynamy, więc też okresowo, w dużej mierze musimy polegać troszkę na tym, czym zajmuje się zawodowo Sonia. A czym się Sonia zajmuje? Ja uczę angielskiego. Brawo! I tyle. Online? Nie, online, tak. Ja pracuję na rynek polski. Oczywiście, bo od 10 lat w Polsce mam działalność, że uczę angielskiego, korepetycje, lekcje prywatne. Firmę też miałam do tej pory w Polsce, ale właśnie dzięki temu, że w Bułgarii są tańsze opłaty firmowe, opłaty za ZUS bułgarski, to też właśnie tą moją działalność będziemy włączać do sklepu, więc będziemy mieli jedną działalność i będziemy robić i usługi, i właśnie sprzedaż. Także myślimy, że będzie bardzo fajnie pod kątem finansowym, na pewno dużo bardziej korzystnie, jeśli chodzi o zmniejszenie opłat za prowadzenie działalności. Krótkie porównanie może, jeżeli chodzi o to zmniejszenie opłat. W Polsce przy już wysokich ZUS-ach, bo ja teraz wchodzę na wysoki ZUS, to oboje po około 2,5 tysiąca miesięcznie, czyli 5 tysięcy złotych takich opłat na sam ZUS w Polsce. A tutaj, kiedy ja będę miał otwartą działalność i będę miał zatrudnioną małżonkę na ten angielski w takim wymiarze godzinowym, w jakim ona uczy tego angielskiego tygodniowo, to wówczas te opłaty będą wynosiły na złotówki około 900 złotych, a więc ponad 5 razy niższe opłaty za prowadzenie, za to, że oboje będziemy w dalszym ciągu tutaj na działalnościach niż w Polsce. Więc to też ta decyzja była też względami finansowymi podyktowana. Tak, i też warto powiedzieć jeszcze w tym miejscu, jak już mamy odcinek o pracy w Bułgarii, to powiedzmy też o tym, że w Bułgarii się płaci wyższe podatki. Nie ma kwoty wolnej od podatku. My też będziemy mieli obowiązkowy VAT jako obcokrajowcy i osoby, które sprzedają swoje usługi za granicę, więc podatki będziemy płacić wyższe niż w Polsce płaciliśmy do tej pory, ale będziemy za to mieli dużo mniejsze opłaty za to ubezpieczenie zdrowotne i te wszystkie składki, więc wtedy po prostu na tym zaoszczędzimy. Jak tak liczyliśmy, to i tak będziemy wychodzić na plus, na duży plus w porównaniu z Polską. Część z Was mogłoby teraz zapytać, ale co z emeryturą? Przedsiębiorcy w Polsce też wspaniałej emerytury mieć nie będą, nawet jeśli będą sobie ten super wysoki ZUS płacić. Więc my mamy tą świadomość, że na emeryturę musimy po prostu oszczędzać sami. Tak, po roku pracy w ubezpieczeniach w zasadzie wiemy, że od emerytury to nie jest ZUS, tylko prywatna emerytura przez jakieś towarzystwo. Tak, jest kilka opcji, o nich właśnie też się uczyliśmy na szkoleniach z ubezpieczeń i z finansów, więc cieszymy się, że mieliśmy taki epizod pracy w tym, bo wtedy po prostu nabyliśmy nowej wiedzy, którą możemy wykorzystać u siebie w życiu i po prostu mądrze zaplanować gdzieś tam przyszłościowo swoje finanse. Bo o czym nie wspomnieliśmy, Sonia też próbowała z ubezpieczeniami, też się szkoliła dodatkowo oprócz angielskiego, bo był plan, że może będziemy razem pracować tylko w tym, ale
są lepsze pomysły, albo ciekawsze, przynajmniej z naszej perspektywy, na zarabianie pieniędzy. No to teraz opowiemy Wam o tym, jakie w ogóle Polacy mają opcje pracy, kiedy wyjadą na przykład do Bułgarii, ale myślimy, że część z tych rzeczy na pewno można również robić w innych krajach na emigracji. Tak, no wiadomo, jeżeli nie chcemy zakładać firmy, tylko pracować na etacie, bo tak lubimy z różnych przyczyn, jest to dla nas wygodniejsze, bezpieczniejsze itp. itd. No to jakie są właśnie opcje pracy na etacie? To zależy od tak naprawdę kluczowego czynnika. Czy znamy już na tyle dobrze język bułgarski? Czy jeszcze bazujemy na polskim lub angielskim? Jeżeli znamy już na tyle dobrze język bułgarski, no to oczywiście ja troszkę przeglądałem oferty pracy w Bułgarii, takie dla Bułgarów publikowane, a więc dla osób znających bułgarski też. Jest dużo pracy dla kierowców, kategoria C+E, markety typu Lidl, Billa, Kaufland też co jakiś czas poszukują sprzedawców, kasjerów i jeżeli tylko dobrze, odpowiednio się na odpowiednim poziomie czujemy z językiem, to możemy na takie prace, na takie ogłoszenia aplikować. To oczywiście też zależy od tego, gdzie mieszkamy, bo praca stacjonarna, no więcej możliwości jest w dużych miastach typu Sofia, Burgas, Plovdiv, a statystycznie mniej na takiej prowincji, gdzie my mieszkamy. No i też warto tutaj dodać, że bułgarskie zarobki będą niższe niż polskie zarobki, czy z innego kraju europejskiego jakaś praca na przykład zdalna. Więc pracując w Bułgarii, zarabiając bułgarską wypłatę w takim Lidlu czy w jakimś innym markecie, trzeba nastawić się na to, że ten standard życia może być po prostu niższy tutaj i że będziemy po prostu mniej zarabiać niż kiedy znamy polski i na przykład angielski, moglibyśmy zarabiać pracując chociażby zdalnie z jakiegoś innego kraju. Jest też opcja oczywiście pracy dla Polaków. Na przykład znam co najmniej 4 czy 5 osób, które pracują nadal albo pracowały w ten sposób. Istnieją firmy tutaj w Bułgarii, które poszukują do pracy Polaków z językiem polskim, że pracowali na infolinii jakiejś firmy, czy też dla jakiejś firmy i byli taką obsługą klienta. Dla klientów, którzy dzwonią dopytać o jakiś produkt, zgłosić jakąś reklamację i tak dalej. Tym firmom się opłaca robić to w taki sposób i można pracować ze swojego mieszkania na służbowym sprzęcie, który tam zostanie Ci z Sofii na przykład przysłany, komputer i słuchawki, na tak zwanej właśnie słuchawce. 8 godzin dziennie, po polsku, kierownictwo polskie. Bardzo często wymagany jest tutaj angielski, ale osoby, które już w tym pracują, gdzieś tam mnie uspokajały, że ten angielski wcale nie musi być na wysokim poziomie, on jest tak naprawdę potrzebny do przejścia szkolenia z oprogramowania, z którego korzystają takie firmy. Siema piesku. Jesteśmy tu z panią Piesławą na spacerniaku. Psy chodzą na spacerniak, a nie na spacer, bo pieski żyją w niewoli. No. Na spacer chodzą wolni ludzie i psy. Tak, i warto wspomnieć, że często te zarobki na infolinii będą troszkę wyższe niż w takim właśnie Lidlu miejscowym, więc wtedy da się z tego utrzymać po prostu w miarę i gdzieś tam jeszcze jakieś oni tam mają bony dodatkowe na żywność, coś tam, więc to jest dosyć dobrze płatna praca, jak na warunki bułgarskie. Inna opcja, o której słyszeliśmy, bo też powiedzmy sobie szczerze, mówimy z naszego tutaj doświadczenia i z naszych obserwacji. Bułgaria jest dosyć sporym krajem, mieszka tu dość sporo obcokrajowców, całkiem dużo Polaków i pewnie są jeszcze jakieś opcje, o których nie słyszeliśmy, nie wiemy. Ale tak, właśnie oprócz tych infolinii, to inną dosyć popularną opcją jest prowadzenie wycieczek. Są polskie biura podróży, które organizują wycieczki w czasy w Bułgarii, w Turcji, może w Grecji na przykład. O, tu jakiś ładny pajączek się wspinał. I zatrudniają Polaków, wymagając dyspozycyjności na przykład w sezonie, w okresie od czerwca do września. I wtedy się jedzie do jakiegoś kurortu typu Burgas, Złote Piaski, Słoneczny Brzeg i tam się oprowadza wycieczki. Oprócz oprowadzania wycieczek, tutaj biura podróży też często kogoś szukają do pracy stacjonarnej
w biurze, biura podróży, biura podróży. Tak. Świetnie to brzmi, na pewno to się nazywa jakoś inaczej, ale mniejsza o to. Więc takie opcje też są, takie opcje też istnieją i są dosyć popularne, zwłaszcza dla osób, które gdzieś tam są troszkę bliżej tego bułgarskiego wybrzeża. No i też jest to taka opcja, że często te prace są dobrze płatne, takie sezonowe właśnie, gdzie wymagają dodatkowych umiejętności, jak chociażby język polski. Są dobrze płatne i często te osoby są w stanie, ewentualnie coś tam jeszcze dorabiając, ale utrzymać się z tego po prostu przez cały później rok. I też znamy takie osoby. No oczywiście Polacy też zakładają nie tylko w Bułgarii, ale o Bułgarii powiemy swoje działalności. No ja będę miał sklep, mam nadzieję, że wszystko wypali. Na moim takim prywatnym kanale Prywaciarz za granicą opowiadam o kulisach póki co zakładania, a z czasem także prowadzenia działalności w Bułgarii. Więc serdecznie zapraszam, Prywaciarz za granicą. Autopromocja. No damy do opisu tam, wiesz, Tak. nazwę czy coś. Kanał świeży, więc wbijajcie. Ale oprócz tego znamy Polaków, którzy też mają swoje firmy. Ktoś tam buduje domy, ktoś inny zajmuje się wykończeniami. Zresztą to nie tylko Polaków, bo też inne narodowości też znamy. I co warto wspomnieć, to też jakość, że Polacy mają, jeżeli chodzi na przykład o wykończenia czy o budownictwo, to dość duże wzięcie, prawda Sonia? Tak, bo to wygląda tak, że Bułgarowi się nie chce. Czy to sprzątać, czy to myć okna, czy to budować, czy to remontować. A Polakowi lub innemu obcokrajowcowi często się chce. Nauczeni roboty jesteśmy. Tak, mamy też po prostu dużo inne standardy. W dużo lepszy sposób wykonujemy takie czynności. Jakość. Jakość, tak. Więc po prostu tacy Polacy lub inni obcokrajowcy mają po prostu wzięcie, tak jak powiedział Jarek. I też my jesteśmy tacy obroczni, że na przykład jak chcesz sobie skręcić meble, to ty nie bierzesz sobie człowieka od skręcania mebli, tylko patrzysz na internecie, patrzysz na instrukcje i sam sobie je skręcasz. Żadnemu Polakowi do głowy by nie przyszło płacić komuś za skręcenie szafy. A Bułgarzy płacą za takie usługi, bo im się po prostu nie chce. Oni uważają, że oni nie dadzą rady, że oni nie wiedzą jak to zrobić. Im się po prostu nie chce otworzyć tego YouTube'a czy tam tej instrukcji obsługi. Nie rozumieją tego i wolą komuś zapłacić. Także w takich drobnych usługach jest bardzo duży potencjał po prostu na zarabianie, na zarabianie. I nawet jak zapłacą, no to też jeżeli zapłacą jakiemuś Bułgarowi, to słyszałem opowieści, którym usługobiorcy opowiadali Polakom, jak w końcu Polaków sobie wzięli na jakąś usługę, że często biorą jakąś tam umówioną stawkę na początku, później robią to 2 razy dłużej niż nie powinni i zrobią 2 razy mniejszy zakres niż się umówiono i żeby to dokończyć, biorą dodatkową kasę. Ci bułgarscy usługodawcy są często, no użyjmy tych słów, lenie i cwaniaki. Niestety tak tutaj wygląda realność. Plus mają jakieś takie swoje naleciałości. Na przykład w Bułgarii jak pada deszcz, to jest tragedia. I znamy sytuację, jak ktoś bodajże do pralki serwisant miał przyjechać i nie przyjechał. I nasza znajoma dzwoni, no gdzie pan jest? Byliśmy umówieni, że przyjdzie pan tam naprawić pralkę. On, no ale dzisiaj pada. No ale pan to przecież będzie robił w mieszkaniu pod dachem. No ale trzeba przejść z samochodu do klatki, do bloku, nie? No i już to jest sytuacja, gdzie z punktu widzenia Polaka jest nie do pomyślenia, a dla Bułgara jest to normalne. Pada i taki jegomość nie przyjdzie naprawić pralki, no bo przecież pada. I Polacy gdzieś tam już sobie chyba wyrobili taką swoją markę, że są solidni, zrobią dobrze, będzie wysoka jakość tego. No bo z jakością w Bułgaria, ja mówię, to jest dosyć piękny kraj, dosyć piękny, a byłby bardzo piękny, gdyby usunąć stąd całą architekturę i zostawić Pola, lasy, łąki, Tak, jeziora, morze. tylko to, co jest naturą, bo architektura to są właśnie bardzo niska jakość i jak to się mówi, tymczasowe rozwiązania, które pozostają na lata. Na zawsze. Tak, i tak ta Bułgaria wygląda. Podsumowując, jak się troszkę zakombinuje, pomyśli kreatywnie, to na pewno można fajny biznes w Bułgarii zrobić lub po prostu znaleźć inną pracę jakąś, dla nas odpowiednią.
I mega fajny kraj, jeśli chodzi o takie inwestycje, innowacje właśnie pod kątem biznesowym, wykorzystać jakieś takie luki. Tutaj na przykład tego jeszcze nie ma, robić rzeczy, których tutaj jeszcze nie ma. W Polsce pewne rzeczy już 20-30 lat temu zaczęły funkcjonować i na przykład teraz rynek jest pełny jakiejś usługi, a tutaj na przykład jest jej bardzo mało albo ona nie istnieje. Więc jeśli masz taki pomysł, to jest świetny pomysł na biznes właśnie w Bułgarii i można naprawdę gdzieś tam spoko sobie na tym zarobić. Może Wy macie jakieś pomysły, albo znacie osoby, które mieszkają w Bułgarii, czy też w innym bałkańskim kraju, jacyś Polacy albo inni obcokrajowcy i w jaki sposób oni pracują, albo jakie działalności prowadzą. Może wiecie coś o pracy w Bułgarii, o czym my nie powiedzieliśmy, bo jeszcze nie wiemy. Podzielcie się takimi informacjami w komentarzach. No i też chcieliśmy powiedzieć Wam, że na 500 subskrypcji chcemy zorganizować Q&A. Także jeśli macie jakieś pytania do tego Q&A, no to też śmiało zadawajcie je pod tym filmem. Questions and answers? Tak. Yeah. Mój angielski wcale nie jest taki zły. Jak mi nie wyjdzie z firmą, to idę na słuchawkę. Ciao! Ciao. Juta, pożegnaj się. Gdzie jesteś? Tu. O, taka.